Hai ripengrang, rimchaksoa pilakkon ia gitalgipa angni video-na. Ia video-an Shillongo donggipa A·chikrang, jerangan YouTube-o kam ka·engachim, chinga apsan ku·mong nangrimaniko daka gita mo ripengrang. Chinga apsan picnic cha·aniko dakna inemang chanchienga. Na·simang jerangan Shillongo donge YouTube-o kam ka·engachim, na·simang sakantian ching baksa bakrime kam ka·na sika ong·ode, jekonde chingni da·o picnic cha·anio bak ra·na sika ong·ode, na·simang chingna call ka·na man·gen ripengrang ne. Chinga da·o April jani 13 tariko chinga, April jani 13, Sonibar salo chinga jinma picnic cha·aniko dakna chanchienga ripengrang ne. Na·simangba ching baksa bakrimna sika ong·ode, ching baksa cha·na sika ong·ode, na·simangna phone number-ko on·atgen, na·simang call ka·pabo ripengrang ne. Na·simang phone ka·bo, indakemang chinga uan apsan April jani 13 tariko apsan nangrimaniko daka gita dake mo ripengrang apsan picnic cha·gen ne. Na·simang namnikpa ong·ode, kusi ong·paode na·simang call ka·bo. Na·simangna phone number-ko on·atgen. Indakemang chinga iako da·o dakenga ong·ja mo. Next time-rangoba chinga nigen kamrangko ka·gen. Na·simangba kusi ong·paode bakrimpabo ripengrang ne. Uan biapde Barapaniko chinga donenga. Barapanio chinga cha·gen. Na·simang namnikpa ong·ode call ka·bo ne ripengrang ne. Uan gilanirangde uan chinga da·o gilna chanchienga, 500 ka·e gilna chanchienga sakprakko. Sakprakko 500 ka·e gilgen. Indakemang uan garirangde an·tangtangni korosan ong·aigen mo, re·atoanide an·tangtangni korosan ong·aigen. Uan na·simang chanchiabo ripengrang ne. Re·atoani korosrangde an·tangtangni ong·aigen. Indakemang uan 500 gilgen, 500-chin chinga cha·ani ringaniko koros ka·gen. Indakemang gas-rangko ra·gen mo. Gas-rangko ra·gen. Chinga gas-chin songa ritaniko dakgen. Indakemang na·simangba da·si agana gita dake agan taita dake mo ripengrang. Na·simangba kusi ong·pa ong·ode bakrimna re·bapabo. Uan somaide uan an·ching ianoni sengena ong·katgen. Shillongo je manderang donga na·simang call ka·bo. Apsan somaide, somaiko an·gen. Pringni ong·gen mo ripengrang, pringni 8 bajirangoni inoni Shillongoni ong·katgen. Shillongo jinma tom·dakemang chinga jinma ong·kataniko dakgen mo ripengrang. Jinma ong·kataniko dakgen indakemang Sonibalo jokona chinga beba koros ka·anide Skurbalo koros ka·na nanggen ripengrang ne. Skurbalo koros ka·gen. Skurbal salo koros ka·emang Sonibalode uan jinma picnic cha·aniko dakenok mo ripengrang. Na·simangba kusi ong·pa ong·ode hai an·ching gimikan apsan an·tangtangni A·chikskarang ku·mong nangrimaniko mesoko gita dake dakpana mo ripengrang. Indakemang an·chingni dingtang dingtang nanganirangkoba an·ching golpona man·gen. Unigimin na·simang choljokpaode na·simang sakantian chingna call ka·bo. Chinga na·simangna call number on·atgen ripengrang ne. Na·simangna phone number on·atgen, indakemang na·simangna call ka·bo. Indakemang an·ching gimikan apsan ku·mong nangrimaniko daka gita dake dakpana mo ripengrang. Indakemang indikisan ong·aia mo, an·ching uno fix time-kode donate donatengjok. Indiba mingsa maiba dake mandena neng·nikanirang donga ong·ode an·ching man·jawa mo. Indiba neng·nikani dongja ong·ode an·ching man·gen. Indiba neng·nikani donga ong·ode man·jawa mo. Neng·nikani dongja ong·ode chinga cha·telgen. Ne, ripengrang ne. Neng·nikani dongja ong·ode chinga cha·telgen. Unigimin na·simang senggnangan na·simangni on·gilanirangko dakatpana gen·jokona mo. Na·simang senggnangan na·simangni on·gilanirangko dakatpabo. Ne, ripengrang ne. Call ka·bo. Chinga call ka·emang apsan maiko dakna nanga, dakna nangja, chanchirimgen mo ripengrang. An·chingba ian skanggipa dakgen. Na·simangba namnikpaode, kusi ong·paode re·babo mo ripengrang. Apsan chinga kamko ka·na. Iakosa na·simangna aganatenga ripengrang. Indakemang na·simang call ka·bo, maiko maiko dakna nanga. Mo. Na·simang sakantian call ka·bo ripengrang ne. Indakemang iakosa aganatenga ripengrang, na·simang sakantikon bakrime kam ka·pachina mol·molatenga mo. Indakemang sakantikon mitelbea, nisoanina. De, mitelbea ripengrang. Bye bye.